Шупашкарти пенси фончӗн уйрӑмӗсенче сусӑрсем валли ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Халӗ япӑх илтекен ҫынсем те специалист патне чӑрмавсӑрах лекме пултараҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 80 000 ытла сусӑр пурӑнать. Вӑл шутра япӑх илтекенсем, начар куракансем, кӗпепе ҫӳрекенсем тата ыттисем те. Шупашкарта ҫеҫ 30 пине яхӑн сывлӑх енчен хавшакан кун кунлать. Пенси фондне ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе вӗсене валли пандуссем, тактильлӗ плиткӑпа сарнӑ ҫулсем тата Брайл шрифчӗпе ҫырнӑ пӗлтерӳсем вырнаҫтарнӑ. Нумай пулмасть начар илтекенсем валли ятарлӑ оборудовани туяннӑ. Ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри япӑх илтекенсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Аделина Замикова хӑй ҫинче тӗрӗслерӗ. Кӗрсессӗнех пӗлтерӳ. Хӑлха аппаратне Т режим ҫине куҫармалла. Ҫак меслетпе магнит уйӗ витӗр кирек епле хыпара та хӑлха аппаратне куҫарнӑран ҫынсем чӑрмавсӑрах, таса та лайӑх сасса илтме пултараҫҫӗ. Кирлӗ специалистпа та ҫӑмӑллӑнах калаҫма пулать. Кивотна пришла. Паян кунта килтӗм те йӑлтах ҫӑмӑл та ӑнланмалла. Специалист микрофона калать те веҫех илтӗнет. Начар илтекен ҫынсем кунта ӗҫлекенсем мӗн каланине халӗ чӑрмавсӑрах илтме пултараҫҫӗ. Малашне ҫӑмӑллӑнах килсе калаҫма е ыйтусем пама май пур. Хӑлха аппарачӗсӗр специалистсемпе калаҫма пулмасть. Вӗсен сурдопереводчикпа килмелле. Хальлӗхе ҫӗнӗ оборудование пенси фондӗнче ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара ытти уйрӑмсене те вырнаҫтарма палӑртнӑ. Малалла Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа килӗшӳллӗн сусӑрсем валли ятарлӑ паспортсем тума тӗллев лартнӑ. Ҫапла майпа сусӑрсем килтенех интернет урлӑ патшалӑх пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров.